Адунеи зегьы аҟны еиԥш, ҳреспубликаҿгьы анаркотикатә маҭәашьарқәа рыҭиреи рыдкылареи ицәырырго апроблемақәа маҷӡам. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, Аԥсны 2000-ҩык инарыцны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдыркылоит, мамзаргьы арыжәтә џьбарақәа ржәуеит, лҳәеит Ирма Ануаԥҳа. Дара рахьтә 100-ҩык рҟынӡа анаркотикатә маҭәашьарқәа рҽымхәышәтәыкәа рыдкылара изаҟәыҵуам. Анарколог хада иазгәалҭеит иҳаҩсыз ашықәс азы анаркотикатә маҭәашьарқәа ҿыц ргьама абара ишалагаз 300-ҩык инарыцны. Аԥсны иҟоуп анаркологиатә диспансер. Шамахамзар, араҟоуп инамцхәны анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло рыԥсы ахьеиқәдырхо раԥхьа. Анаҩс ареспубликатә хәышәтәырҭа аԥсеиқәырхарҭа аҟәшахьы идәықәҵахоит. Анаркологиатә диспансер аҟны сынтәа зыԥсҭазаара иалҵхьоу аӡәоуп. Егьырҭ инамцхәны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылара иахҟьаны здунеи зыԥсаххьоу рсиа адиспансер аҟны ирымаӡам. Имаҷҩым анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылара ҳаҟәыҵырц ҳҭахуп ҳәа аҳақьымцәа ирыдҵаало, аха мшқәак рнаҩс ргәаанагара аҽаԥсахуеит. Ацентр аҿар ргәабзиара анапхгаҩы Ҭемыр Карди иазгәеиҭеит, 2013 шықәса инаркны дара рҟны ҽыхәышәтәра ишнеихьоу 900-ҩык инарыцны. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылара иаҟәыҵырц зҭаху убасгьы ргәабзиара шьақәдыргылар рылшоит Урыстәылатәи ацентрқәа рҟны, аха уи азы ахәԥса дара рхаҭақәа, мамзаргьы рҭаацәа иршәозароуп. Ареспубликаҿы иҟоуп зықәра маҷу аҿар анаркотикатә маҭәашьарқәа ргьама абара иалаго. У нас подростков стало больше, в поле зрения врачей попадать. Понимаете, когда официальная статья, то есть вот если вдруг у нас не было подростков вообще, да, а тут в этом году 32 человека прошло через стационар несовершеннолетних. Это если в предыдущие года вообще ни одного не было. То есть это уже говорит о том, что это очень много всё-таки. Когда растёт количество передозировок, когда увеличивается количество подростков и женщин, которые попадают в поле зрения врачей, это говорит о том, что общая ситуация неблагополучная. Это так называемые косвенные показатели роста употребления. Апресс-конференциаҿы убасгьы иҳәан, анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло ашәҟәы ианҵоу рахь хыԥхьаӡарала аԥсуаа шеиҳау. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.